twakire corrected visit ese nyumba igo narenge goteba naki charity start at home tore ntubugambi ubuya nje muno mungina nara imuki nonye nara promote mugakone no tarantumira besa nateba naki tato mino nangore nantumire besa nabagorere nyama nonye yarenge ya natumekirie tari umugaka irinda abana bali banyora naki aba omungina umugaka na tate baramu just I take an example oroche umugaka arachi anyu anyu kabisa chiche nyumba atinde okurara para na nje nyoro umwana no kunyuna nje mutana ki no nyunzi iso naye nkunywa igoroche na twakonyira abana ya igo bono iningwenete kuri ginche muno mungina ndigiye njira ngwente kukwana no mugakone itari amo asabana bakuibo no nyo mugakongosere igo narenge gusabana ki tigato babangina turabaraye women of leadership abangina keretwale nturubura inyumba nono mwana kagusalika mungina nje gutangana kuma then mugaka namanya ku report tuwachangia twabamo endo mutyo bobuya obugambi bobobi igo ase nyumba bakonyoranga abana banyaruka igo bantite tato mwaba abana bamura bantite nyina ojo korra aba ojo gozinyo umugaka okorra mwana ya munyaruka bijya no mungira okorra abana baya bamura bijya ojo okorra bijya muno ko boyonde nero gwanju muno ko boyonde uwanjeli wasera abano to kuchakira magana aine quality yani ngaya tokanga ababara bayaka bamura ko wabanyaruka usaba nyaruka baraka byake ko wabamura ibono ubugambi nabo boko gendera iho singinje yo koroki na uyo iganjita uyo igatanjitia ono kwaro ibintu byachakire ko bagwa bono kwanyo nonye like bona abagaka ntonje imono sente wana ntebe ntu ese umuntu mugusi ase hol kera bono je no mugusi inaringi kusaba bagusi baitu abagusi n'abantu abangayi lakini moso nchikira nkurigiri ground abagusi betu nguturi kwira na mai wa tuatigire ubwanjani buri twabwata umugusi nero umuntu bwata ubwanjani inaringi kusaba bagusi tobeke ntu kimene kutoka kanyanda mwa mugakego tobeke kanda tuchichi tuanchane kera tuanjanire umatekera na tuanjanire tingutaka mwana wasariki okweli iko nkurigire umwana onacha nako ripoti no mwana okorireki nagosa naye muno mwibuli nje no mwibuli kera umwana utari oyo noyo nikagocha kubo munyagitari akurwali abantu tari aya kurwali igakurwali abantu bonse iko bono tiga tuanjane kero mwana nako tu mwana una manyora sekete ubate shida gete wikote kino no mwibuli okoraki ogoteke abayibuli tochangiye gutwara obomo abana baitu baba abantu bamambi usudi gogo chikotena kinji tingo tumiti tukole ndo mwana one igomanya ngo sajitora abana umwana uri nyoro mutu uchaka gusalika abono twamanya kuwe serikali naki serikali muri gotokonyera abana barori inaringe gusabana kintu munaba abangi namono to baba gapi to kubwatira nabagaka baitu nto banjite to baba gapi ubugambi bwika kucho bobobi imenyense ya Kenya kero kunyirigiri buya asya bisto bwata chinyinge ao netigas nyinga abantu bakora ngayo wanjiri gokorekana teza kurigiri mono ase Kenya igo nkura nalimpia mono because kera na aligeri siasa yetu akora ningia yaba igo ngukwane singe chondo mwana siasa nende wikandu chi example sikuchoro na rachi county chinde batema sana kurigiri yabangina bana bangina kuruwi koyo muna bakore gasingia bangina bakachoro chi governor kweli bakakore gasingia ekino kuoro kinango sinikumanyana kigusika ntunto someti bangina namba someti igo naringe gusaba leadership yebono tugwate tuwaringe gucha tugwata masomo ali twasomire moso abangina bone ganje muna nakolera analysis umuso bati kanyumira kurusobo muna bono ngiza kine nakinete kuruseto ngasome kuruseto kira naikire buone abagaka baite baguchi barane gasito nayo kurubo bukima nakwaguse nyumba nakukura nakonyora abana and to make it more wasi yarentire obutaka bwichoire moso gusime gondo yabeire meke bono guchi kurigiriria abana banye mbachite skuru bone bina konyora administration mali bina no chena abo mugambi kabisa yeke nyona kinarana guchina inde tikambuli nendo bugambi kwanyora chi report chigo chana kyo mugambi amatoka na turu mugondo umugambi imisiane aturu mugondo why ibintu munengi biboche tuirira abana baite skuru kira tuirira abana baite skuru bachi muna bono iga ibirugo byabuli abana basomete kwanyora abantu bono bagochorwa abantu abasomete mbakonyora ebirugo omuntu cyo okumoyo nakina linde lyonse nitasoma bali ndoje basomete gaji ntoro chikende bagoraki bakuburi igo narenge gosaba ase serikali yetu ase whole serikali yetu yekisi county consider these people baito basomire endenya masomo alita achiabe busa okonyora muna bwangu nanyoro mwana gitosomete buyu gwata masakara buyaiga
konde gari nyaitari nanje general gari nguru ari kanyonero gose o mafia siga kanyonero were affected bono kuko mwana gakonya kongerese mjane ando no mwana gitosomete buya lakini bono irana niri ubugimo bwakorereki bwa musinyire into muna bangina etuimukirire iguru twirwanirire moso abangina bagakomanyete n'abantu bagocha nyumba marogo babasoka ni into 24 hours nyumba n'abana enarenge gusaba naki abagaka baito ntobanjete hino metuye nyumba ende ntobasigete barenge gwanja batusire erinde katoko nyora abana baito abaiseke bamanya masomo namaya omwana gakurigire naki omwana oso obuleti muna bona I'm very happy naro chomo ese obo governor bwetu Kisii County twachora governor twachora senator twachora women rep we congratulate muna chomo gandu I'm ready to work with them nende gento kende naro chene ndentu atanga se tobo speaker I'm very happy onkoro musubati oyo mara among men Julie erine suja because kero mwana oyo mwana itona into togo teno musibati nasogete tali bija tokorana nabagaka buka bakorereki abangina baikaransetenka ono bachaka kwerusana nana kubulie birogo ntori konyora no I'm just asking abangina basokia masakarari basomerete babike baburi kigasi okuno kwa morali abaisike baito bali chinka mbaji gutika chisukuru nana tasoma ntori kuchikoreki ntori konyora birogo igona congratulating the lady akorotega singia ocha kotoka none kirogo kerigie panel gyo kubulie kirogo negasienko tari gosori igona na onyini nche munanga stega na abo mheshimiwa na onyini narenge kumenya kumheshimiwa John Mbati is now my MC. I'm ready, we will work with her tokolega situbwaterana ngakia nekera ike nje. By the way, amangana usawa inequality nonye nase media houses ti radio mangana yuko yarora tuli actually aiga usa kombori kesana gachitega abaswati balengana ochirika bango kubalira baswati balengana na kwali na parabu ya mase mono gwachirega bawe tani komi aseki baswati bali kusubuka gocha se radio baswati bali kusubuka gocha se TV nga bacha korrekana nabo kwana no muntu nesimi bagotenga ya bono tikana resibi kita ekebeleka etukingorosi kita ekebeleka ndi yakamaguta kita ekebeleka nanyorra matanga yachire wazenga tigajengo taimami mabige yoka jego taimami mabige yoka jego taimami kwarosa watiga igo obo bana barobugo waletira mangana aine quality yani quality bona yabo tira kuna usawa asinge jona ne radio gaiga tunafaa kuwaleta kwa usawa wani dale to musubati lero mabinde to musacha dale to musacha lero mabinde to musubati but obo asaba subati wagere nonye inequality yake ile asichi interview mwacho botekele ngwera na tora sika kiteri getanda bali gocha ndara gocha kuku agora godeo na matanga la tena like now wono egasi na ringi mimi amalida alida no montokoba okoba shua eshobe muna bono na manyete na ki pero ngocha ande radio hona I was to prepare from night manye tena mambi wokoboka nisivye ngwate yasara bono erango kora ngwate chemistry konya maliogo ibonasieka for a break not natikira nasieka byasara byatenenire na bongo chaga nkoruga nkoigoraiga ngoni double Mwancho mwategerera cyabo tokejida yakembera ngete tona kianda chinsari vire cyabo no mambere radio vuna bano tubenzira femo gendera tebategerera chinga kibine chige mambingi ya no murogo lyo nchiba kono ko moge bogoge then boga bo twin boy togendera teno murogo lyo kwanga Miss President ikono no mheshimiwa Zipora wasiboli mwancho mwategerera by the way uligiye kero kyo MC nsemo ya bomulenda umwako yotole mwancho mwategerera igontagete ngote binga Miss President no murogo lyo kwetu gocha Solene Company ya Media Focus on Africa gusirwa na serikali ya Canada pamoja na kiombe kia European Union na kili yake basubati kia UN roto gwate top kyo mwanjo mutegereri igoro ya equality yani nga usawa kati yumo sacha no mo subati mwanjo mutegereri mona sensemo yuburai to baza kwibanga mu robili Miss President na bokonyara ko yo follow gose ko yo gwatia ase TV yao ya K20 ke gosenga ase TV yao ya KTN home mwanjo mutegereri kera tukolia Mrs. Sambiri chabo to ya radio vuna moro Miss President yoko yo follow kila Friday saa 2 mpaka masaa ya saa 3. Karibu sana mheshimiwa Sentunde ya Kabiri gatoko kendera ni chinkwa ni ya masaa ya constitution ya Kenya
igerwete ribaga ria bene gocha saba swati n'abasacha lakini yame kutoka ngabaru ribaga no eri rure ndiko ba felt ndiko kuigwekana ndiko yani muntu turi kuriwa ngeko ga abwenda abasegoteba na ribaga riga nonye kuruche ndiko ruwe buya in Kenya ga gentongero kiarenge na bangi namba arenge suburai kera tokira na maega no etu akinete kwenko nya bangi na aba kesana bara suburai wena ikam kera na arengo kina na arenge kuguna ki muntu na arenge kuru ku maendeleo ya na wake sipora kitonyi ndio wate babo rusubero yondi abantu munabo bono kera ye ikeire bono bugambi bwa chakiri kuruka usawa egento usawa yege kora abantu baitu bakuru kwa bagaka mbasibo beti yani bakorona egwikire sese moyo burai barabu bakuguna buboko bakobo ikonkorona kira bakorumungina orororo gari igaguchikubamiga ingasa chinde obo bisimborara abasegoso wagati gari aigora abantu bakoreki bamanye igobono cheko nkulige na kiro burai boro buborororo. Let us take an example. Tigatote bana kirero tigatobeke kwai ekwaya bagaga mbagocha because there is no money there. Igo bagocha batere marogo babakole bagende nyumba lakini gendo tanga sana ki maambini tagete mission gete to gukora gukaransa some people will get just 20,000 from there abantu bagocha kwichora ona bagaka lakini bono baligire likero ko baligire limoso abagaka sikibesa chigotoka aichuiro mono igo nende bali gutaka mona bangina bakore babero kabagochigocha baguro nenda bangina tunaboba mangana ali gusugumuga bangina mbatageti mato sugumo nari makuligereria otiga igo bono egento giitire bantu nekibesa igo tata banga abasacha barai abasacha tata kuliye kyo barai igo bakongera sibe street nyinga mono. I'm telling you it is true. Bono tigatobeka no yono turi kungaina na gose tigatotebekene ena batebi na tiganda ena ku example lero teba na ne kwa ero tete kotere week from Monday to Friday tebe kwa yabona basacha bajije they will not waste their time. Igo ntebenga a custom for example kuna custom buna bona for example mugusi amanyetenga omwaka ngoko keranyi ko yanyenyirwe nga kuri omogongo nige kubeki jinya alisinya machigotoka igo ntebenga bado onye tari kuri ngoko moko nyanya ngoko utamugorereti nyama litukeri kuguru nabantu barabigwe michi igo ntebenga etabiye a custom yego tebanga at least mwaka nyore a bigger share and share ngagai baro na begenderete bakayigoro inde ubuno bunji umwete no bunji njega manyete no mugako guyumbu dali lazima na kyonye bayinkuriye ngoko nye besanjale ngoko kuguru nyama you may just take a spoon abe gocho kwikenga kiya abantu ababo kabakuliri kuneni banyore besa kwa uri nyama baromba akora bubi igento kyarenge ko bayigo ko bakyarenge gentekiya kali minute na onye ngoko yaguru usengo kubone kumuno bwimu bwakini ngoko nerweyemo esenge nchibona mugaka turi kuri nyama na ndazi mango mugaka na nkuigutura na nero kuri omogongo nero kuri gikuba one esenge ncho turi kuri ngoko wono ngoko yeteri kuri ugandikire TSMS wika mugende morente nyama what about it kibese injale ngore korete nyama inarengo tana ki ikuli tunabe korente muno burai kabango itango gote tebana ki onye ngoko yanyenyu let us accept na kibesa yali ngone ngoko yagura netindi kulia nchenyesu ume yundi buya munyarwasi buya mubeka monyo mu asigo chukikali tukulinde ngoko eliyo enyamerie gotoka na boto wontu tukaprositi na kitato maite tali kulinya tali kuli ngoko nere mubekire nyame yani bona abantu bamenye igo yeko bawo na cyo kwiguna waneshi nyomba chinde abantu bago chibaka abantu baita kwiguna umuntu naite tu igoro yeke bwata inkyo kagete bite bikubuna nakiyekyo yani no korora kulinya njinje bwana nata konyole kenake kuboyo igaba gaka igobategete ko swase chire mono kuba basubati na basubati na barabu bachire komanyanga bone kene ke mangana basacha maroba ko babagavana maroba tegete ebirugo biri byo speaker nawe yani ngamaroba bwana nata konyole shenene ngakiura confuse basubati ekara at least omanyanga na barabu na bakonya the bigger share than basacha egento nare ngo confuse kwanza na bagaka egente tangani men karatu ancha yente ketangani gondo che baga tuanche tensense moyende lakini bono kerego chense meyende ebintu bono mbatageti abagake baga tuanche tenyomba lakini bono katogo cyo burayi mbatuanche ti nintenena na ngakire chikura bali gufiri kanga bagaka bagwatena no abagaka ba mwespi twakero umuntu bono chikura biche bantu na tatu abesa bono teto promote omongina ina ngo tataki let them bring love love nero eliyo anyo ubwanja ni buli obuya uli botatageti kendegyo let us just take an example kwa roche nonye Yesu kirari ngo tebya abantu naki umanyete bono nimbanjite bono kuragira tuli na inu
lakini omonto naro rusetu kugali akairuche kona gali akaiguchitongoro kerai guchitongoro yaira nitakagaruka Sure. Bono, you just take that an example. Jesus was sitting with these people very well. Bakuragera nenda kwa batana I love you. Na bara bakatana we love you so much. Lakini kiraya igita sogetu guchie kona agaite igita kwendikia maega kiraira na gocha igache to change tisura. Nkigeko gara change tisura. Ubwanja ni bulinga ibwachi because of chibesa. Bono na kita gotana chibesa chitari bono checha kemicha. Chibesa nya chichi rusiti chigaita Yesu. Ikobono ne uchirigire and we just say kago chitura na nende mbiyamo. Lakini ni mheshimiwa tokurire na reko basesemo yende. Abaswate na barabo bono niko bachire kuna ranga SMA yene yabasacha. Baswate banaliringa customer une goteba omogongo no bumo akanege kuba. Kerengo kwa nyirwe ko manyina iga banyenya utigario mogongo guchiari ne kuba ngane kimo sacha. Bono baswate na bakuru na birogo ha nsa lakini bogafa no mama tingo mogafa no mosacha kwenda tagocho. Igo manyete bukabanyene. Kagira nyaru usirie kerenge likinga mnikera sawa subati abantu batete kuburi borani. Ekina kinanje na imoka bono nkoburi na ki tigamburi ekere. Miso ekera ekiwango kia neka kiri kiugo MCA. Na inda bangi nambaro kiwango kia boke gwente koba kiugo bungi. Abangi na kiwango kero kia bokera abasi kuburi ubugabana. Ekingenje egento tubwate kiito na kia ki family fund ekero kia wa women rep. Ekekero romo sacha tayo ogutuburi. Yarenge koba na harbo sacha mbaro bankwenda baituro. Igobone senje babekere mutego. Na gabu muri gokoraki muri kuburi. Yarenge koba na nende ngukiburi bale kango no baichira. Bono in hall kero kuri ebirogo bitwa kuburi 6. Obo women rep bono musacha musubati noyo. Musubati oyo mukaire abande nkaibagochi. Those are leaders. Nenda bona bagambya abaya. Narenge gusabana ki intubono iga abangina as a whole. Intege tanga ni barusyo boba. Egintu ya kabiri abangina nabagaka ntoba se guita abana baito abaiseke omoyo wo gusoma because when we are going to school iko konyora umwana umusike kana stake class no mwana umumure kana stake class abantu abayiga tindo china kiyo yomona karo kare gusoma igu esabu oyo mote buna no umusike aisome gesongo egente keke gwa kudabu iko bono chenaringe gusaba both men and women. Tigaturusyo bonchi moso gonkwirwanira gusikia totokini gusiye ito 92 ebe minute chi count chinde. Turara rusyo bonchi buri tochichamo toteba bagaka round ye. Nkwara nonye naroko gali abante bayimugeti Bomet county. Abante bayimugeti umwana omunyaruka. Otabwate kende. Otabwate umwana okulire university. Na kioroche picture liego che sabana baisike bali basomire. Enako gotebya abana baisike bono iga naroko Bomet county abana baisike nonye na moche muri keri KCS ya matemba bago chikokora. Ladies will participate. Bago chikotana onye nyaruke ri asomire yanyo red degree ntangani onyorro ko women. Incheningo. Igo bono egento kero tokokora muna gusiga toguchangia kubika abana baitu bago matemba. Tiga tokore gento gete both kwaroche to sangili upaka nabagaka. Igo nabantu baitu bagusi moso as Kisii county in whole Nyamira with Kenya as a whole. Tobwaterane torusyo bombo churi bwabangina na bakonyara leadership. Turucho mu president of Tanzania no mungina. Anafanya kazi yake mzuri. Naende kobomurai tali nabono nali nagambira mugako. Obisi gali nonko gamba ngokora nyuma nanje naje no mugako ngambira. Osena onye na mache na amorente. Onye mwaka oneta bwati gasi nanje na mote bono bweshimiwa bwane nakura bono let me hasho nyoke nende nanje ndoro omoneno. Nyumba. Ngagere nabangina umuratu engakingia ntosavu both parties. Ntokole gasi biyo obisi ntoira nena nyumba tokole gasi. Ntokuba chaya bagaka kera na watu bwate. 07041021020785102102 mwanjuma tegeli mbwate jisimi sano chioka 07041021020785102102 igone no mheshimiwa Zebora basiboli mwanjuma tegeli igone koliye kero kiwa msiense mwe mulenda igara se studio mwanjuma tegeli tokenderete upandira ubogati yo musacha no musubati radio vunalo. Hello. Yes. Yes, bori manganga. Buyanda morana. Madam Wakire buya. Na wantawa ya. Karibu sana. Wone gezana kupona neke. Mono na madam kwa nile inganelia equality. Wono. Asitoi kirete bono iga. Umwana okukwa umusheke. Nkepina businjo mwanyene nkesibuli. Na renta ke tasome mono. Amina. Obwa
mfrekiagera umuisi kundo the moment nda ko chako ntonda to kunyumba me wasoka the moment ya gukora school yaye akana rike barua kiaye ni manyedena ikwa kari ni ikwa kari muri Yebona. Ero go jandu shule yangu ya gitai. Kweli. Mada mwantegera sana. Mwana karo soka isiko. Ekaro mwana yende bono asomire buyo bya kuri skuru jibo. Ngo cyare utwara mwana wana bana kwata bayisike babwate ambition kirigoro sana. No mwana mbata wasoka skuru ji waru ya ari masine muliro. Iga wate karenda rie kiana ki. Nta ke ten kore skuru tana kore inde ko muri gento ke ugete. So abana babisike tuwantirane ngana baya naende tubanache kaje kama barayama barabaya mono. Amina. Yes. Sawa sibori manganga 0704102102 0785102102 nyako boto komentera usoko bori itakuwa ni vizuri sana kubeka mangana ya sembe ochenga kabine chiga bono mambe radio vunalo. Okay, tingo iwe tuno kwano mwaka koranga kwacho kwa tisimi wa 0704102102 0785102102 radio vunalo. Hello, telefona. Yes. Mata kwa watire ko mata ngemesesu. Kwa ni ngoyo muntu mugiranga ngabwakire buya. Bwakire. Akire nda akwandire kiyanga abantu natotiba obwoba. Ibono. Umuntu netero wasoka no manyete nganki okoliya. Nabaga kabaito tigabatuegene na batoe siko. Elinde nabana iki nali barato sike. Kweli. Turasaruti obwoba n'abantu natasoka muno yo mutaba soka ngato mubwata ko bakoera ugende tenena yeso nakubiri. Amina. 0704102102 manje motekelina bana yesimi asoba ngosana tatembo atachisimire ngachisimi sato chomwero alafu tumana kukontra na mugeni ora studio mheshimiwa Zipporah Sibori mheshimiwa naende niwe teko tena sentu ndaende 2027 osaba wakura moyo rati yake radio vunalo Omowe. Baba dire nasiye. Ana mo rayo kwani ruya. Lakini jendo jebe ane kya kwa no bore ubwo bagutwara no bubo tigo no buzo wekire. Kiagera na bwate video nyengiya. Ibono. Otatigo tene bitoki biko berobo alende sago tebo bore mu. Abwana te goje maina je bitoki byo kwa abantu ya timbu ati iremba kone bona na babone te kuya. Agaikara ke kuna muna je tiko ke timiaye eso inde ta bogwa. Bona eta tire ra ondiende. Obole mu bwa kwa teba inde kabyo mu twa tina bwa te video ni. Onye ne birombe te bieda anda ko chobo abono bole mu bwa kwa teba tigare pe kapita. Nada tuara be so se kia bandu. Okay. Sawa madam wendo monto by the way. Asante sana. Natemete kuwakire kura. Onesi mingura wakare simi lakini ndende. Nabiri. Radio vunalo. Teacher Alice. Yes, second teacher Alice. Yes. Mwana yu mtombi yae. Biyande. Mukwana lingo. Amukwani no kubo. Asante. Yango tabinche na bole tichikura. Sio bwana mugega BBF. Na si kuogopa. Usiogope kamwe. Unakanyaga ukiuliza if you fail, try another time. God will help you. Yes. Na ataenda. She will go through. Yake inemeke. God bless her. Thank you, madam. Amina. Asante sana teacher Alice. Liswani kwa madam Nelly. Bono kwa wete. Osen kwa wete. Na no lengere 2027 ko gendere ko sipado obo wechi besa buno yate bambulimbe. Nondegeti. Nonye bagwateba na bande narenge kubaikera. Sengenyo narengo mugeni. Okay. Na bora nyole na tinchiti ko capture buya. Well, this is your first time? It's my first time. Okay. Tinchiti ko capture buya. Igo kubatebe naki I'm on. Tindali misimi bono. Kwanza bono nalintali kuli gichikura. I'm free. Igo taringa no bwa wechi besa kwa bwa. Yeah, no. Okay. Wewe nende nje na gatali na tayo anto timbwa tibesa. Mbugi swarinde. Abasabati baro robo bachore to barai. For example, to bato musabati ko baba.
Moswati urikuru nsema yapo mbapa MMC by the way Beatrice Kerubu Makwae Moswati baso alitukuna barai women rep nebiro bindi au governor bakona babunge bari baroro adake nkiuru cyo kwendete gukora unanjira yabo yo kwenda kyanga we have a very equal society egente gitangane narenge gusaba inche muno mugambi kiagera amalida esaba gambi gongwa kambi yamuno kwanza asoko chora bagambi ende narenge go tebya abantu na to bagambi baite gasi nyororo ende gitangane to basiko baye gasi kiagera omete gento karakia cha kirunkere no mwiso kweli ntumuna barai tia tubwatera namo narenge gusaba bagambi abatwachorire batwara ubunji bitangane bamanya abantu abankurigina barabu ebiro nabagambi yabona ko tuare gasi beraisi tigabarangiria bagambi ababa yamo tuikaranse mesa yemo turi kubaura kero ne kyabo lakini tubwaterane kira tubwaterane onya nabwatagia yendengia nabakonya tokonya rente mesa tugusanga nabaraya babitu irinde kenyoro gekoreki kegenderera ende narenge gotebia women rep nonye na iwe kirugo mbabike kwerende lakini I was just praying for them umashimi utwige tokochora donya toto my etime ya neo kurige kirugo narenge kumusaba aira ne mayiga bamina bali bonse kurige nere kirugo tigabu munino sibuwe umumina oro kyugo gambi bwana nanje tabana manyete bintu mune bibigo cyuso ngenje urutaika bagambi bali baminamo asiye kubali kushindwa sio kushindana aira narangiria bangana baliamo myaka 5 nemeke babwaterane abatebi na kinyo kwa watu jusi woko yekali woni liko itali gusabo nje nimete kuyekali liko sabo enda bande baro bamaite kuyeka gosambu igotoro chita riboni na buliko koruse chinjira chinyi kurucha abantu abarabe kwamu egente kinge kobeki ge producting na bono naringi gusaba bagambye batu bachorire moso komenta pakao ninche na wanyibone nimbwate mubungone Mr. Nchoke tuamua koboko bwato mu MC ono Mr. Mbati tubwaterane baligia bagambya aba ikintu kyarente michando kera mwatikira bagambya aba baringi kuburi nabwo aba abantu babo bali bandi banya kuburuta abantu makindi zali magina akinya makindi yo mu kera baroche na kiko arente umugambi uliamo no yo kiramo uroche muntu na kwa niskoga ya bakona bagambi bali babeiramo ngitoko kora abantu ababeke nyoro betu tutabakorere ya na chikurubone matindo chibitacho byane mbiribiye esa kwintu kinarente mesa tubakona twakibekamo ngagirena turakore burayuya butabwati manganande yonarenge gusaba barayaba baconsider bagambi abandi baburi mbaba sekuthi ubona mbaburi tibakagera let them call them because they are leaders babarangeli bakoreki baba join babibonese mayem egarige kuminyoka neichire teko genda sekonyegera eko genda ichire kiritikiri ndi bintu bikaba product usiyebengia mweshimiwa topata jida kabiri cyo kwa studio tumetingana yawo yo mwari nerire kucyasa abantu bensemo yabo molenda na kucyasa barayibonse itangani gonkora tebambia mono sokonyora libariri lya litukulia rero abuliko bali kongo nende na buraga no linyora kinto kulinyora ndegitani kulinya sambia mono soko tuwo moyo into ya kabiri gonkora ne abantu beto once bachoriro we president yito the 5th obo burayi bobuya ndio tukubasabira bugambi buya ase county yito tubate governor yito tole tayari kumubwatesi nende naringe kumusaba ka kora ubugambi bwaye account gako bagama baga tabase kubagana bono arora na kimbaro batamakiriti bagambi mbaro pakana bali baboleti narega kubeke serikali ya yengi ajoin abantu bali bono barana ki mechande ndete yondo cyumugambi yo numuyolingi igabo goleti abantu bonse nende konkwira na asensemo yane yabo mulenda ngwakira umugambi one na roche corona bete shoni yoto kumongo mwakira kongole nende kongo matenda kitipo pamoja abantu bande babo mulenda ase hall ngo baira nelimbi ya mono bia mono ikirage kiagera igongo tebana bo mulenda ward nonye na minyogete tindu iti flat kire polling station nate mete konyore kura nene itukulia nelitangani na benga muno muntu kokubekirwe sani na tengo nyitoranya manya konyetenga nabotana ki igogotenga bono matenena usengotenga maikara usengotenga magungura bono lakini bono na amanyire style wecha gote igente getangani kura nebo mulenda bane mbiya mono asoko ngakire kura nende so mangana matoyeraru kyara na akorete siasa yane ntorawane tinonde endo nditango sereti ekina kiege ntokura ne mbiya mono nende bamanyena omungina nonde and I'm ready to work for them and whenever banta get I'm ready ngakiende yose bamanya na 2027 want to let them prepare for me